Alor, vwala. Getting to example 4, part B now. Alor, vwala, exanp 4, parti B. Alor, kom exanp 4, parti B mintnan, li'nn dir nou koumsa ke we have to express M in terms of N. Ale, to express M in terms of N, nek zot donn mwa 1 minit avek zot, silvouple, parski mo nek bizin retrieve lekwasion. Alor, lekwasion, sete kwa isi? Alor, lekwasion, sete N est égal à, sete N est égal à 0.25 an 2M retire 1, so cube root. Sete sa kom, alor sete sa kom ekwasion. Li'nn dir nou koumsa ke express M in terms of N. Ah. So, this falls under the Form 3 topic, sa se enn topic Form 3, which is subject of formula. If you don't know subject of formula, alor, I'm going to show you still how to do so, but knowing subject of formula will be a great advantage to all of you. Ale, without any further delay, let us have a look at it. Premierman, si mo dir zot koumsa, express M in terms of N, get bien la kestion, it is read as express M in terms of N. Ki vedir sa? Express M in terms of N, ki vedir? Sa vedir, an dot mo, nou bizin fer li vinn M est égal à. Touletan kan zot gagn kestion koumsa, exprim M an term de A, B, C, D, exprim M an term X, Y, Z, sa vedir nou bizin fer li vinn M est égal à. Ok, it's good. Par exanp, si mo dir zot express X in terms of Y, express X in terms of Y, vedir mo bizin fer li vinn X est égal à. Si mo dir zot express A in terms of X, Y, Z, sa vedir mo bizin fer li vinn A est égal à. Mintnan, kan mo fer kelke soz vinn X égal à, A est égal à, B est égal à, sa vedir ke mo bizin fer X vinn subject of formula. Kan nou fer kelke soz vinn subject of formula, alor li vinn pirman li tousel est égal à. Par exanp, make X subject of formula. Repons final bizin vinn koumsa, X égal à. Make M subject of formula. Li bizin vinn koumsa, M est égal à. Ok, it's good. Mintnan, pou seki pe dir mwa, li pa dir fer subject of formula ki fer mo explik tousala. Se sinpleman parski lefet ki li'nn dir mwa express M in terms of N, vedir ke mo bizin fer M vinn subject of formula. Mo redir zot, si mo dir zot express X an term A, B, C, vedir bizin fer X subject of formula. Exprim A an term X, Y, Z, vedir bizin fer A vinn subject of formula. Pareyman, express M in terms of N, vedir ke mo bizin fer M vinn subject of formula. E subject of formula vedir kwa? Si mo dir zot fer X vinn subject of formula, vedir li bizin vinn X égal à. Si mo dir zot fer M vinn subject of formula, vedir li bizin vinn M est égal à. Alor, an dot mo, express M in terms of N vedir ke mo bizin fer N vinn subject of formula, e si mo bizin fer M vinn subject of formula, vedir mo bizin fer li vinn M est égal à. Ale. Nou fer li vinn M est égal à pou zot. Ale, fer li vinn M est égal à over here. Ah, ena enn gro travay kanmem, me li pa lour. Premierman, pou mo resi fer li vinn M est égal à, bout par bout, mo bizin tir bann sa ki pa bizin. Bout par bout, nou elimine. Get kouma par exanp. Ale, premierman, mo bizin fer li vinn M est égal à, ale, get kouma sa 0.25 la. Pa bizin li. Eski mo bizin li laba? Non. Mwa, mo bizin zis M, mwa. Mo pou gard zis M, alafin, li bizin vinn zis M est égal à. Leres tou bizin tire. Sa ve, me ena so fason de fer, kouma mo dir zot, li bien stratezik sa. Bout par bout, piece by piece, line by line, until we hit the bullseye. Ale. 0.25 pe fwa. Divize isi. Bien bon. Ki reste laba? Nou res 2M retire 1 so cube root. Mintnan, diviz par 0.25, toutaler la, zot aprann, si mo reekrir li par isi. Ale, mo remet li pou zot pa fer nanye. N divize par 0.25. N divize par 0.25, se N divize par enn kar. E divize par enn kar vedir fwa so resiprokal. Savedir fwa 4 lor n divize par n kar, vedir fwa 4 lor n, fwa 4 lor n, se 4. Alor, li vinn n fwa 4 ki donn nou 4n. Alor, n divize par 0.25, se 4n. Tre bien, isi nou res nou 2m retire 1, so cube root. Get bien, mo fini dir zot. Zot bizin profit li. Mo pa ale kom twa. Mo pa ale kom mo met sa bann video la. I'm taking so much of time just to be able to make this message reach you dan ninport kot sa ki kwin Moris zot ete. This video is reaching you through the medium which is YouTube. Alor, e non pa mintnan, kan mo gete konbien dimoun ki view video la, mo trouve zis 20 dimoun ki view video la. Parski sipozeman, alor, ena apepre enn, ena pa mal delev, hein, mo pe expect kanmem, alor si vreman tou zelev inn view video la, depi lor zot prop YouTube account, dakor, me at least pou zot, at least mo pou bizin trouv bann views la, e non pa zis 20, zis dan group garson la mem, mo konn apepre sipa, ena plis ki 40 elev, zis pou fiy ena apepre enn karantenn, me pou zot, se kareman inposib kan mo gete, mo pou trouv sipa video exanp 4 parti B, mo trouv zis 10 dimoun inn get sa, vedir leres dimoun pa mem pran lapenn pou zot. Alor, se pou vreman mal, parski kelke soz tre inportan, e petet ki zot konn li, me selman zame zot inn profit davantaz de sa, se ki zot pa pou gagn enn explikasion koumsa lekol, mem pa kapav avek mwa osi zot pou gagn li. Parski mo rant dan ledetay sa touletan, zot kone. Zot tou kone, kan mo koumans zot leson, mo pou rant dan karakter la, mo pou koumans donn zot tou ledetay ki ena. Me, al get enn kout tou sa bann video la, konbien letan li pe fer o total. Petet kan mo pou fini donn zot leksion exanp 7, li pou lao 2 zer tan. Alor, imazinn zot, 2 zer tan pou enn parti tre sinp, kom direct proportion, al lekol dan enn period de 40 minit, kitfwa zot pou fini fer direct proportion e mem inverse proportion. Kan zot pou fer li, zot pou dir mwa, e seki fini fer li, I'm sure you can relate. It is not tough examples like this, and definitely it is not so much of details provided to you. So basically, please make maximum use over here. Parski kan tou pou retourn a la normal, alor zot leson li pou touzour 1 er tan edmi, 2 zer tan, kouma 2 zer tan arive, alor vwala, zot pou bizin lakaz, tandi ki la, zot pe kapav asiz zot lakaz, get video la kan zot pe anvi. Mwa pe donn zot enn semenn, de semenn, me mo pe donn zot zot 24 er tan a 36 er tan, pou zot kapav retourn mwa. Alor vwala zot explikasion, zot pe gagn zourne net an antie pou zot kapav get li pou zot. Alor, please make sure ki vreman zot pe sezi sa lokazion la. Zot pa pou regagn enn lokazion koumsa la, hein. Definitivman, lekol, zot pa pou rant dan tou sa detay la, la. So, please, please make good use of this. If you stay lazy all day, alor zot pa pou anvi vreman al verifie tou sa video la, zot trouv sa vreman lour. Alor, so please cooperate, hein, please cooperate. It's for your own good, not for mine, not for your parents, but for your own good over here. Parski kan lekol pou rantre kanmem, zot pou ena pa mal de kontrol la. Mo fini dir zot, profeser pa pou gagn letan rant dan tou sa detay la. Vit, vit, enn deryer lot, tes lor sa, tes lor sa, tes lor sa. Apre, lerla zot dir, "Ah, misie pa konpran nanye," kom dabitid, zot pa konpran nanye, wi, je sais, parski lekol pas tro vit. Me la pe gagn lokazion la, dan tou le detay. Telman ena detay, zot fini plin tou. Nespa? Telman ena detay, zot pou fini kareman plin. Savedir telman zot pe fini konpran li, ki zot pe mem plin. Alor, vwala. Now it is up to you to play the game. Parski pandan enn an, boul la res dan mwa mo lakour, me alafin, zour zot al lexame, mo remet boul la dan zot lakour, se zot ki konpoze. Alor, I'm teaching you how to play the game over here. Now it is up to you to master it, or, alor, vwala. E just be lazy then. Ale. Make M subject of formula. Make M subject of formula over here. Savedir nou bizin fer li vinn M est égal à. Ale, nou fer li vinn M est égal à, vous autres. Fer li vinn M est égal à. Bout par bout. Get bien sa. Pa pou gagn akse la. Inposib. You can't access this. Parski li konfine par enn cube root. Vwala, li konfine, wi, li konfine par enn cube root. So, basically, kouma zot aprann? Kouma zot aprann elimine enn cube root? Ale, nou remet li lor tablo an ver. To eliminate a cube root, vwala. To eliminate a cube root. Kouma nou fer pou elimine enn cube root? You have to cube over there. Tou sa ki lot kote, nou cube, pa enn sel parti. Se ena A B C D. A B C D, tou rant dan braket. La li cube. Pareyman isi, to eliminate a cube, dezole, to eliminate a cube root, ki nou bizin fer? To eliminate a cube root, nou bizin cube lot kote. Pou eliminate enn cube root, nou bizin cube lot kote. Bien bon, fini cube. Bien bon. Ale. 4n to the cube. 4n to the cube, ki vedir sa? Se 4n fwa 4n fwa 4n. 4 fwa 4 fwa 4. N fwa n fwa n est égal à 2n retire 1. Me vwala, mwins 1 ki vini laba. Mwins 1 ki vini, mwins 1 vinn plis 1. Mintnan, pou seki pou dir mwa koumsa, kifer ou pe fer sa la? Be parski bizin fer m vinn subject of formula. Pa bliye kestion la, pandan ki zot pe travay enn kestion, nou bizin fer m vinn subject of formula. Subject of formula vedir nou bizin fer li vinn m est égal à. So we have to make it become m is equal to. Li pa m is equal to la, li 2m is equal to. Ale, 2 pe fwa isi. Si 2, li pe fwa isi, lot kote ki li vini? Lot kote li vinn divizion. 2 pe fwa laba, li vinn divizion. Trwa ti pwin vedir therefore. Therefore, m est égal à 64n cube plus 1 divisé par 2. Eski m subject of formula? Wi, li pa vinn m est égal à? Eski zot pe trouv mwins m? Eski zot pe trouv 2m? Eski zot pe trouv m square? Non, se zis m est égal à, sa vedir ke m subject of formula. Eski m an term de n? Wi, pa sa ki demande, express m, exprim m an term de n. Me vwala, m exprime an term de n. So this is called m in terms of n. So this is called as m being subject of formula. Parski nou bizin fer li vinn m est égal à. Kan nou fer li vinn m est égal à, se samem ki subject of formula. E pourkwa nou bizin fer li subject of formula? Parski kan nou dir zot fer m vinn in terms of n, means you have to make m subject of formula. Making m subject of formula means you have to make it become m is equal to, and make sure that, is it in terms of n? Wi. Did you satisfy what is being asked? Yes. Then definitely the examiner will also be satisfied and gives you the marks over here. So this is for, alor vwala, sa se pou example 4B. Ok, coming next is for example 5. Ale, enn ti pasians ankour la, hein.